Edukashon, empleo, famia, finansa, hustisia, etc. Etc. Netamente pa e motibu aki, nos di Life Changer Foundation a tuma inisiativa pa organisá e anochi aki, pa asina pueblo di Kòrsou por bin resa huntu i sklama na Dios, pasobra Dios ta nos úniko salbashon i solushon. E programa di awe lo ta yená ku kanto, mensahe di enkurashamentu i orashon, i tambe lo duna homenahe na un persona ku a hasi hopi pa e komunidat di Kòrsou. Promé ku tur esakinan por tuma lugá, mi ke pidi boso tur por fabor pa lanta para, pa asina nos por duna honor i rèspèt na nos himno ku lo ser toká pa e hóben Jehu Nelson Altidor. Laga nos risibié ku un fuerte aplauso. Danki Yehu Nelson Altidor. Hopi impreshonante un himno toká ku saksofon na pa un hóben yu di Kòrsou. Awor nos ta bay sigui ku un poesia ku lo wòrdu tresé pa señor Ralph Winnet. Mi kier a pidi un fuerte aplauso pa nos por risibié. Bonochi. E poesia ku mi lo trese pa bosan ta titulá Den bo brasa fragmentá. Abo ta e Abo ta e orguyo hustu di kada humano. Bo ta duna e individuo e afirmashon ku e tin un tsunami di sosten. Siensia biológiko ta prueba ku te den DNA bo ta keda e brùg ku niun oseano no por separá. Dede nan imprentá ku un kontinuashon orgániko di bo naturalesa. Pa medio di bo wes i lomba nos ta drenta mundu i bo t'ei selebrando nos eksistensia, nuebe luna tan sperá, rondoná ku un nèshi di protekshon, karanan lusí manera bela, i nos binida te Lucifer. Bo ta na kontrali tambe ora Dios fluister bin kas mucha, bo lugá ta prepará. Ku alma na luto bo ta laga lágrima ta bo kompaño ora nos pulmonnan a bai sosegá. Na entiero bo ta honra nos memoria, interkambionan presioso ta wòrdu rebibá. Bo ta aya. Ku selebro meditativo i pensativo, balorando relashon integral. Pero promé bo mes bis'é, laga mi konstatá, dékadanan promé ku nos nase, avochi ta invertí drùpel di esfuerso i klòmpi di sabiduria. Nan perseveransha i historia ta laga un mapa p'e ruta. Nos identidat ta fundá den nan eksperensia. I p'e lado kaminda nos bida a bira herensha, einan bo ta keda tene potrèt di nos bou di bo repshi. Ku goso bo ta konta kuentenan di nos andá, e tono di nos bos seka bo nunka lo no bai pèrdí. I nos karakter ta un dokumentu ku bo lo keda studia. Bo ta karga nos klòmpi i drùpelnan pa dékadanan ku ta bini. Wak ei bo ta presente ora premirá, ora di drenta, ora di gatia, kana, trompeká, lanta i kore bai den e ruta di bida. I despues bo ta kanta nos memoria. Pero kisas bo ta skucha mi poema i bo ta bisa, E letranan no ta reflehá e situashon di mi aktualidat i mi orea no ta rekonosé e deskripshon. Pero un ser omnisabiente no a kometé fayo ora lanta bo den e núkleo ku bo ta aden. E Kreador amoroso lo no tene fe bo lokual ku bo tin mester. P'esei den e deseño tin mama spiritual, no biológiko, tin amigu real ku tempu ta bira ruman. I Dios ta lanta otro hòmber real komo tata dediká. I yu sin dolor no ta hasi falta. E yu ku Dios ta regalá. Asina Señor ta proveé tin ora no segun struktura establesé, pero na un na e nesesidat ku un persona tin mester. Pero e persona ei lo tin ku mira ku abo ta un konstelashon di humanonan ki kibrá. Bo amor pa otro ta un eskudo ku no ta permití flecha di pleitu i fayo penetrá. Bo burakunan ta revelá ku bo splendor di goso no ta nada di perfekshon. Ta juist ora huntu nos sali f'e kueba di skuridat, bo bunitesa ta resaltá. Despues di pleitu i por fin un solushon a yega, ta sera e kapítulo ku bo sa ku mi ta stima bo tòg. Ke men ounke ku e vershon perfekto di bo ta fragmentá, einan nos kurason ke relahá, brasá den bo presensia. Sí, sí abo, abo, famia, famia, famia. Masha danki. Danki Ralph, bunita poesia. Nos hobennan tin talento, of no? I ta great ora ku nos pasa esaki pa duna palabranan di aliento pa nos komunidat i asina habri tambe nos mente i kurason pa kosnan positivo. I no ta nada mas mihó ku seka nos hobennan ku nos por haña esakinan. Awor nos ta bai haña palabranan di motivashon. Esaki ta for di un señora, señora Mirta Leeds Seintje. Kòrsou mester di algun palabra tambe ku por motivá nos den e situashon aktual ku nos ta konfrontando nos mes aden. Ku boso, señora Mirta Leeds Seintje. Rumannan tur bonochi. Esta bunita di tende un poesia kaminda bo a kapta palabranan manera herensia, karakter, mama ansestral, núkleo. Ta kosnan ku kua nos ta tipifiká famia. Kontentu ku boso t'ei awenochi pa nos pensa riba e loke famia su balor ta pa nos tur aki. Kuantu di boso a traha òf a partisipá kaminda den bo famia a traha riba un palu di famia, un palu genekológiko, un palu di takinan i nan desendensia? Kuantu di bosnan a traha riba un palu asina? Un hende? Dos hende? Tres hende? Bastante pa nos para ketu riba kiko esaki ta nifiká i e palabranan ku e mucha hòmber Ralph a usa den su poesia. Ora bo para ketu na e palu, e rais i tronkon di kua bo a bini, bo ta sinti un satisfakshon enorme di mira historia di bo famia. Dia ku den nos famia nos a kuminsá traha na momentu ku mi a baha ku penshun riba un palu di famia, anto ku nos a traha lunanan largu pa yega na nos mama ansestral i saka e karakterístikanan di e famia Sentje, anto nos a mira sierto balornan for di e muhé fuerte ankrá den tempu di katibu aki. Esaki a yena nos ku un orguyo enormemente grandi. El a yena nos ku un unidat enormemente grandi. El a laga nos pasa dor di takinan i mira ki balor tabata tin den profeshon, liderazgo, amor, trabounan familiar, insidentenan familiar, pero espesialmente e karakterístika di union. E satisfakshon ei di famia ta e drive ku kua mi persona ta traha den un organisashon ku ta para pa trabou pa hende muhé i su famia. Anto ora ku tur dia bo ta mira den bo proyektonan ku bo ta ehekutá, ki balor grandi famia ta nifiká pa e mucha ku ta drenta serka bo, por ehèmpel, ku a drop out, e mama ku ta bini serka bo ku tin shete yu pa kria, anto e tin un dak riba su kabes. Anto ora ei bo ta realisá ku union di famia pasobra e promé kaminda ku bo ta bai buska pa solushon, ken ta bo famia? E promé kaminda, ken ta bo famia? No kua ta e instansha ku por yuda bo ku sèn, un ticket pa bai Hulanda? Un skol pa bo yu, un dak riba bo kabes. Unda e famia ta ku ta biba i kombibí ku bo. Ke menshonan, ora ku nos para ketu riba e emblema di famia ku den Aña di Famia a wòrdu trahá, ku ta e dak bunita asina aki, anto den dje e kurason e ta siña nos konstantemente, konstantemente ku ora Dios a traha e hende, El a saka for di dje e repchi, traha e muhé, anto bisa, Esaki ta karni di bo karni. Ei famia a kuminsá. E dak bou di kua den amor tur e chikitunan ku nos mester kuida ta biba. Esei ta definishon di famia. Tur famia, tur tipo di famia. E dak boi kua den amor, grandi i chikí ta biba i kaminda e mayor ta kuida chikitunan. Anto nos mester ta kontentu i satisfecho ku nos tur tin un famia ku ta bou di un dak, anto ta kuida otro. Yama Dios danki p'esei. Yama danki p'esei. Yama danki pa bo famia. Laga mi tende ku bo ta yama danki. Danki, Señor. E danki aki ta un danki ku ta bendishoná kada bes ku nos para ketu for di kua famia nos a sali i kua ta e union, e kurason, e amor ku a reina den tur e historia di bo famia ku awe bo tei i bo ta e hòmber òf e muhé ku bo ta. Esun ku den su famia a siña kiko ta traha pa otro kome i biba. Kiko ta nifiká kuida? Kiko ta nifiká stima? Kiko ta nifiká eduká? Kiko ta nifiká resa? Kuantu bia awendia, ora ku nos ta biba den un mundu mas egoista, mas materialista, nos ta lubidá ku e manera ku nos ta pasa e balornan ei Nan por ta otro for di antes. Nan por ta otro for di antes, pero no menos. E loke ku bo ta pasa awor aki den e mundu di difikultat i individualista, kaminda mama ku tata hopi bia por neglishá un yu, en bes di sostené den tur su problemanan di un mundu moderno, Esei ta hasi ku e sosten na otro i e amor pa otro, e balor di e famia nunka a kambia. E temporada ku nos ta biba aden a kambia. E temporada ku ta hasi hopi mas difísil pa mamanan ku ta traha un dos trabou pa sobreviví, duna e sosten sufisiente pa e mucha no kai. Duna balornan sufisiente dor di bon ehèmpel. E tata duna balornan sufisiente di kompromiso, responsabilidat, kariño pa mama, kariño pa e yu. Sa ku e ta karni di bo karni. Anto mi ta kere ku e palabranan ei nos tur por komprondé e balor grandi di famia. Kua famia kaminda tin e dak, e kurason meimei ku ta esun ku ta disipliná i ku ta sostené otro pasobra ei boso ta huntu. Ei no tin ami so i otro no. Ei no tin. Afekshonnan violento pasobra mi ke satisfasé mi so. Ei ta responsabilidat, kompromiso pa e chikinan bou di edat ei i pa otro ku a konsibí un yu ta reina. Anto nos no tin mester di nombra awor aki afektonan ku den nos komunidat a pone ku mayoria kas di famia e yu ta outsource henter dia. En ta mira e mama, en ta mira e tata. Nos tin mester di menta nunchi motibunan pakiko hopi hoben ta nan ku nan ta resolvé nan problema. Nos no tin mester di menta e pakiko e egoismo di mayornan awendia ta pone nan lubidá di ta huntu ku nan yu, huntu den tur kos, huntu den orashon mainta, huntu na e mesa kaminda nos ta kome, huntu ta kompartí. E mucha hóben ku ta sali kas ta bin ora ke ke. E motibunan ta lego masha hopi mes. E falta di rèspèt pa outoridat, i rèspèt pa outoridat ta kuminsá den famia. E rèspèt pa e outoridat di mama ku tata, e extended family ku a bira ménos, pasobra tanchi, madrina i padrinu nan no tei mas presente manera nos tabata tin den e takinan di nos famianan bai abou. Pasobra nan tabata yuda eduká, nan tabata yuda trese e huntu ei. Fiestanan familiar tabata huntu, momentunan di sakramentunan huntu. Tur loke ku tabata selebrá tabata huntu. Anto awe nochi ora ku mi mira rònt, mi ta mira mayoria di nos a sali kas a bini e orashon aki, e meditashon aki. Anto nos a laga famia na kas, un parti di famia na kas. E ta manera kosnan ta bai den nos komunidat. Ora bo mira iglesianan, misanan yen, e famia huntu ku ta bai e selebrashon. Ora bo mira un fiesta di kanto, tur hende kumpra nan karchi individual. Unda e famia huntu ta keda. Anto p'esei traha momentunan den kas di ta huntu ta hopi esensial. Masha esensial. Bisa bo yu mainta pasa un dushi dia. Yunan ku ta yama mama ku tata na un manera plasentero ayo ora nan ta bai trabou i sa ku nan tei ora skol kaba pa risibí nan òf sa ku nan tei ora sali na schoolse opvang. Momentunan masha esensial pa famia. E orashon i e krus riba nan frenta ora ta deseá nan bonochi mi yu. Te mañan ku Dios ke. Masha esensial. Ta ei tur balornan ku nos ta bisa ku komunidat ta pèrdè, ta einan ta keda stablesé. No kere ku niun hende por hasié pa bo. Abo ku bo mama, abo ku bo tata. Ta ei bosan ta duna bendishon na boso yunan. Anto hóbennan, yunan, ta boso mester bendishoná boso mayornan pa tur loke ku nan duna boso na balornan di rèspèt, kombibensia, responsabilidat i tur loke nan duna bosan na bon ehèmpel. I si si tin hende akinan ku ta bisa, Bo sa, mi tabata falta e bon ehèmpel, tin bon ehèmpel semper rònt di bo den otro modelonan. No kulpa e mama ku e tata so, pero komprondé kiko a sosodé. den e palu familiar ei. Anto p'esei mi ta rekomendá semper traha bo palu familiar. Tin bia bo no ta yega asina leu manera tin hende a yega te na nan mama ansestral for di tempu di kativo. Ta tur hende ta yega einan. Pero trahe te kaminda ku bo por. Anto bai mira kon bunita Dios a traha e takinan aki ku a kondusí na abo. Anto yama danki tur dia ku bo ta parti di e palu ei, parti di e taki ei. E mesun kos nos por traha e palu ei pa nos komunidat. Un palu ku su raisnan ankrá den tur sorte kos ku e pueblo ki a pasa den, e tronkon fuerte di edukashon ku nos a konstruí i pais ku nos a konstruí, anto tur e takinan pa e futuro ku nos ke bai ku nos famia i nos komunidat. Esei ta e mensahe ku mi ke duna bo awe. Eigenlik bo ta bisa e jufrou skol ei ta un tarea el a bin duna mi awe. Si, bèrdat. Ta un tarea pa bo bai kue un papel, pinta e taki ei di bo famia i pinta e taki ei di unda Kòrsou ta pará. Anto pakiko ami, abo, nos tur aki tin un ròl esensial den nos famia di hunga. Si tin kosnan ku awor aki bo ta pensa, Esei mañan mi ta bai drecha, bo ta riba bon kaminda. Si tin kos awor aki ku bo ta pensa, Pa esei mañan mi ta pidi mi partner òf mi yu despensa, bo ta riba bon kaminda. Si awor aki bo ta pensa den e raisnan di frustrashon di nos komunidat, mi ke trapa nos sali for di nos sintimentunan ku nos no ta grandi, ku nos no ta un pais fuerte, ku ku nos no tin un futuro finansiero bon paso nos ta bankrut, si bo ta pensa esei pa sali afó bo ta riba bon kaminda. Ta esei ta e mensahe ku mi tin awe pa bosnan. Mi ta spera ku el a pone tur hende pensa, ku el ta pone tur hende awe nochi mes òf mañan ku e un papel ku un pòtlot kuminsá pinta, kuminsá skèts. Skèts e takinan di futuro di e kas ku yama Kòrsou i e kas di bo famia ku tin un fam, ku tin hendenan grandi i mucha chikitu pa kana un kaminda familiar bendishoná. I na final mi kier hasi un orashon huntu ku boso. Lanta para un ratu. Señor, para aki bo dilanti, nos ta yama bo danki. Danki pa e famia fo'i kua nos a sali. Danki ku bo a siña nos ku famia te kaminda ku nos mester kuida, stima i huntu plania. Señor, pa tur loke ku nos por hasi robes, nos ta pidi bo pordoná nos p'esei. Danki pa e nos famia, pero tambe pa tur otro famia ku no a yega akinan awenochi. Danki pa tur e hendenan ku e organisashon di awenochi a pidi pa trese un palabra di aliento. Señor, mi ke yama bo danki espesialmente pasobra ounke mi ta pará aki awor aki ku dos wowo ku di un manera òf otro dor di tratamentu awe no por mira, no por eksperensiá e lusnan manera nan ta bini den mi wowo, tòg b'a pone palabranan di enkurashamentu den mi boka i mi pensamentu. Señor, bendishoná nos tur ku ta aki presente. Bendishoná tur esnan di nos famia ku a bai laga nos. ku a planta simianan, pero bendishoná tur esnan ku lo bini tambe, tur e yunan ku ainda tin di mira lus di dia. Laga nos tur ku ta presente awe ta ehèmpel pa nan, role model pa nan, no ku palabra so, pero ku aktonan di amor i aktonan di disiplina familiar, sosten familiar, pa nan sinti ku ta huntu nos ta bai. I e mesun kos pa mi famia chikitu, Señor, mi ta pidi Bo esaki pa e famia grandi ku yama Kòrsou, e pais Kòrsou, ku su disiplina, òrdu i su sosten i amor pa otro por kondusí na un futuro briante kaminda huntu nos ta resolvé tur loke Abo tin planeá pa Kòrsou. Amèn. Danki señora. Señora a siña nos kon importante un famia, mihó bisa nos famia ta i e famia Kòrsou ta. Mi kier a anunsiá tambe ku outo K 6968 su lus a keda sendé. Si e doño di e outo K 6968 por bai na su outo pasobra su lus a keda sendé. Tambe mesora mi kier a duna konosementu di presensia di nos Minister di Hustisia, Señor Quincy Girigorie. Danki, bon bini pa ta serka nos. Awor nos ta bai un señora ku ta bai deleitá nos ku un kanto ku lo ta un proklamashon pa kon nos ke pa Kòrsou lo ta den futuro. Ba risibí ku un fuerte aplauso señora Laura Martha. Bon nochi, bon nochi. Mi no sa den ki situashon bo ta aktualmente, pero mi ke pa bo sa ku tin speransa. Speransa semper tin. Anto si abo mes no ta mira un kaminda, Dios lo traha un kaminda pa bo. Amen. Mi no sa kon pero abo lo hasi para akinan. Nos no sa kon nos lo pasa dor di e prueba aki. Nos a tene fe ku abo sa mihó. Nada no por kue bo fe base abo ta den control y bo ta wak nos abo. Abo no ta un caminda. Oh, oh, cu nos loma contra y muraya ta manera cu tur cos a caba. Abo lo tra un caminda y os a yega te final. Chispa so abo lo tra un caminda. Bo ta move cerunan, murayanan lo basha abao cu bo poder, Señor. Bo ta simi. Milagernan no tin nada ku ta imposibel pa bo i nos a yega te kinan djis paso abo lo tra. Ta move serunan, murayanan lo basha abou ku bo poder. Bo ta sin milagernan no tin nada. Ku ta imposibel pa bo. I nos ta para akinan djis paso abo logra. I nos a yega te kinan. tin fe i speransa, mi tin fe i speransa, mi tin fe i speransa. Nunka no lo pèrdè niun speransa, aleluya. Mi tin fe i speransa. Bo ta move serunan. Bo ta move serunan. Kanta ku mi. Bo ta move serunan. Bo ta move serunan. Murayanan lo basha abou. Murayanan lo basha abou. Murayanan lo basha abou. Lo basha abou. Kadenanan lo kibra awor. Hey! Kadenanan lo kibra awor. Kadenanan lo kibra awor. Kadenanan lo kibra awor. Fortalesanan ta ser kibra. Fortalesanan ta ser kibra. Lo bo kita serunan. I ku tur ku tin den dje. Lo bo kita serunan. I tur problema ku nos por enfrenta. Si mi pueblo, ku ta wòrdu yamá na mi nòmber, humiyá nan mes i hasi orashon, i buska mi kara, i bira for di nan mal kamindanan, e ora ei lo mi tene for di shelu, i lo pordoná nan piká i sana nan tera. Serunan ta moviendo, fortalesanan ta kibrando, hende ta sanando, nos nashon ta revivando, hende prosperando, nos pais ta floreciendo. Bo ta hasi milagernan. Bo ta hasi milagernan. Bo ta hasi milagernan. Sigur sigur nos Dios ta bon, e ta kapas pa hasi milager. Sigur sigur. Awor nos ta bin haña presidente di Life Changers Foundation, e motor tras di henter e evento aki, ku ta pa ban nos hasi orashon pa nos pais Kòrsou. Laga nos risibí ku un fuerte aplauso señor Whitney Martha. Bon nochi! Hopi kontentu pa bosnan mira mi unda ami no wak bosnan. Mi ta ke gradisí bosnan masha masha pa ta akinanan. No ta algu fásil pasobra ora nos tin orashon na misa, mayoria bia ora tin konsierto, Of ora tin predikadornan djafó bin, bo ta haña misa yen yen. Pero ora pastor bisa bo ban hasi orashon, kisas bo por haña 10% asina den iglesia. No ta importá kon grandi bo misa ta of chikito ta, pero mayoria bia mundialmente bo ta haña 10% por ta. I awenochi Mi ke para ketu na orashon. Mi sa ku tin hopi mas ta bin despues di mi bin papia tokante di famia. Mi ta haña hopi pregunta e dianan aki, Orashon, bo ta kere e ta yuda? Nèt ora nos mester di Dios, Dios no ta kontestá. Nan a puntra mi ta bal la pena pa organisá anochinan asina aki. Anto e yora ei mi di, Bo sa e personanan aki nan no a komprendé kiko ta orashon. Di mes nos tur a wòrdu spliká pa hasi orashon, bo ta papia na Dios meskos ku bo ta papia na bo mayornan. Bo ta traha un relashon kuné. Hesus tambe a duna nos formanan kon nos por hasi orashon. El a duna nos nos Tata, i asta nos Tata bo por partié den fasete i bo por bai mas dip, mas profundo kuné. Pero si bo hasi orashon dis pa papia ku Dios, osa kon pidié un outo nèchi, kas grandi, tur ora bo yega serka Dios pa pidié tipo kosnan so, bo ta yega na un relashon di pidi, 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 anto bo ke risibí, risibí, pero bo no ta haña. Pero nos tin komprendé ku orashon ta algu spiritual. Kemen di ora bo ta hasi orashon, bo mester ora tambe spiritualmente. Ta p'esei Beibel ta bisa bo, Laga e spiritu santu yuda bo, pasobra abo mes no sa kiko bo ta resa. Nos ta konfrontando den nos pais hopi problema. Mi ta honra tambe nos minister Quincy Gregory ku ta di hustisia. E ta hasiendo su trabou pa yuda kombatí den nos den nos pueblo dushi, pero e tarea ta hopi pisá. E tarea ta hopi pisá. I tin bia nos por reklamá kada un minister, kada un pastor, kada tur hende, pero e punto ta, Ora bo wak den peliculanan, semper mi ta gusta usa e ehempel aki. Ora un extraterrestre bini, a, prome cos ki nan ta haci? Nan ta coge nan mitrayor cu bom, cu co, pa tira e extraterrestrenan. Pero ki ta pasa? Ta hari e extraterrestrenan ta hari nan pasobra e bom y e bala e ta haci nan nada. Pasobra e arma ku bo ta usa pa kombatí e extraterrestre ta robes. Anto aktualmente nos tin ku rekonosé ku e lucha aki ta un lucha spiritual. Anto bo no por ataká spiritu ku un mentalidat humano, ku aktuashon humano. Nos mester mester di e Spiritu Santu pa asina nos por kombatí lokual ku ta sosodé awor aki den nos pais. E ta hiba mi na pensa na Daniel. Daniel tambe tabata tur hende ku ta hasi orashon. Den e temporada partikular ei, E tabata hasi orashon, pero e no a haña kontesta manera nos tambe ta ke hasi orashon, mesora Dios tin ku kontestá. Dikon? Pasobra nos gusta microwave ku kon a hinka ku aden saka el a sali. Pero Dios tin su manera pa kontestá bo i deal ku bo i laga bo pasa den e proseso. Den e kaso aki, E angel Gabriel a bis'é ku fe ora bo a habri bo boka, ya e kontesta tabata tei kaba. Pero e prins di Persia tabata ta stroba ku mi no por a yega serka bo. Awor e nivel aki ta un nivel hopi altu. Ke nivel aki mes a dura 21 dia pa e haña kontesta. Cuanto mas cu nos cu ta dis haci oracion, a, na mi auto, na mi cas grandi, yuda mi famia, etcetera, etcetera, na un nivel sin hinca Spiritu Santo den, lo bo no por haña contesta. A yega cu e angel Michael mester a bini pa asina nan por a bringa contra di e prins aki. E prins aki nos por konsider'é un prinsipado. Esei ta nifiká ku den e temporada ei, Beibel ta mustra bo ku tabata tin un prins den e realmo spiritual ku tabata ta bringa i wanta e kontestanan di e pais ku ta Israel na e momento ei. Kada un pais tin prinsipadonan. I si bo mira kada un pais, kiko ta e problemanan, lo bo por bai ripará ki sorto prinsipado tin enanan. Mi no ta bai menshoná yun pais, pero mi ta kere bo si bo ta spiritualmente lo bo kapta mi si. Na Kòrsou tambe tin esei. Ola di atrako, divorsio. M'a mira hendenan kasá, bon kasá, bon kasá na Hulanda bin Kòrsou divorsiá. Mi ta kòrda pa mi bai studia na Merka, m'a subi avion e dia mi so a bai. Pasobra mi mester bai studia pa skol, mi kasá ku mi yunan no por bai. Jammer, mi ta tin gana di bai ku mi famia. Pero segun mi ta subi avion, mi ta sinti manera un peso tabata ta baha for di mi. Mi no por a komprendé, pero e Señor ta mustra mi ku e prinsipado ta bezig ta tende Kòrsou. Awor, un anochi asina aki e tin balor? Kon balaga e tin balor? Sigur sigur e tin balor. Ta p'esei mi ta apresiá bosan tur ku a bini, pasobra bosan lo siña i komprendé di e otronan tambe ku lo bin papia, ku no ta simpelmente hasi orashon òf simpelmente kombatí lokual ku tin awor aki. Pero nos pueblo a yega na ora ku nos tin ku dobla nos rudianan, anto pa nos por bai den e realmo spiritual, e frekuensia spiritual, anto laga e Spiritu Santu guia nos kiko pa resa, anto pa nos por kombatí lokual ku ta pasando na Kòrsou aki. Esaki yu hende no por hasié. E por hasié si, si e ta guiá dor di Spiritu Santu. Asina mes tin masha hopi spiritunan ku t'ei pa stroba e trabou wòrdu hasi. Ken bo no por kulpa di simpel den e kaso ki no mi ta pick on mi minister di hustisia, pero tin mas. Tin biaha nos ta reklamá, pero nos tin dobla nos rudia. Hopi biaha nos ta bisa, Sí, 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 mi ta hasi orashon. Pero kuantu biaha nos ta hasi orashon di spiritu, di kurason, anto pa kosnan por kambia? I si mi mira e definishon di balor di famia, m'a haña masha hopi mes, m'a haña quote, pero esaki m'a haña masha. Bo mester tin bisa balor di un famia. Famia ta e influensia mas importante den bida di un di un mucha. For di e promé momento di bida, muchanan ta dependé riba mayornan i famia pa protehá i prove pa nan nesesidatnan. Mayornan i famia ta forma e promé relashon di un mucha. Famia ta brinda tur miembro seguridat, identidat i balor independiente di su edat. Bo no por kis fi kua famia bo bini. Ami mes a bin for di un mayor hopi yong, yong mes, hopi yong. I ora nan a sali na estado, mi por maginá mi tur kos ku por a pasa den nan mente, abortus, ki mi ta hasi ku e edat yòn aki? Pero mi ta yawe. E famia ta un famia ku mester duna bo seguridat. I mi ke gradisí mi mayornan ku nan a duna mi e seguridat di bida. Pasobra asta ora e perso e mama sali na estado ta bida e ta. Bo por a mata un generashon. Si bo lo a mata mi, por ta mi lo mi ta ta kasa, lo mi kasa bunita aki, pasobra ku mi ta tin un guy leuk asina aki. Oe. On the band di esei, mi tin dos yu masha bunita mes. Nan di ta mi so e pase. Kemeli, si mi no ta tei, lo no ta tin e dos mucha bunitanan ei. Anto asina e generashon lo a sigui. Kemeli, si bo lo a kaba ku mi, lo bo a kaba ku generashon tambe. I Dios ta lantando hóbennan, generashonnan nobo pa por kambia e situashon. E lo no bai bira mas fásil. Pero nos lo mester bira mas fuerte. I ta p'esei nos ta papia di famia, mama, tata, yu, pero tambe tin e famia di iglesia. Esei tambe ta famia. Nos tin ku bira mas fuerte. Mi no por papia hopi largu pasobra tin hopi kos mas despues di mi. Pero kòrda, nos ta papiando di famia awenochi, pero nos ta papia tambe over di orashon. Nos no por hasi orashon i nos no por kombatí e problemanan di nos pais aki ku dis papia òf dis ku e métodonan humano ku nos a studia na skol. Nos mester di Spiritu Santu. Un fuerte aplauso un bia mas pa señor Whitney Martha. El a splica kico ta su idea tras di henter e dia e anochi aki y e importancia di con nos tin cu haci oracion. Hopi bunita por cierto. Awor laga nos ricibi e siguiente persona cu lo lo bin compaña nos awe anochi cu un canto cu ta señora Suzette Coco. Laga nos ricibié cu un fuerte aplauso. Bonochi. Pa mi un placer di por forma parti di e anochi aki. Ami a bolbe mi pais bek dies luna pasa pa mi tambe aporta na mi pais. Whitney a splica hoy ora el a subi avion el a sinti un peso ba. Ami ora mi a bafa e avion mi a sinti un peso. Enton mi di no. Mi ta akinan pa un motibu. Anto apesar di tur tribulashon, apesar di tur desafio, apesar di tur e negativismo ku nos ta permití reina riba nos lugá, nos mester keda positivo, nos mester keda ankrá den nos fe, sigui hasi orashon, nos kada un tin e poder i mas kohe un kansion kaminda mi ke enkurashá. Mi ke enkurashá mi mes, mi ke enkurashá kada un di bosnan pa nos ban arebatá tur lokual ku a wòrdu kitá i ta bezig ta influenshá nos isla di un forma no positivo. Kanta esaki huntu ku mi. Aunke se levanten mil gigantes kontra mi. No temeré. El enemigo no podrá tocar mi fe. Porque Dios me ha cambiado el nombre y me hizo su hija. Y hoy soy cabeza y no cola. Y ahora vivo de gloria en gloria. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija. Y con los hijos de Dios nadie se mete. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija. Y con los hijos de Dios nadie se mete. Él me hizo coheredera juntamente con él. Y me ha dado el poder para atar y desatar y declarar una palabra que cambie tu generación. Y hoy declaro que te devuelve lo que te robó. Hoy me apodero de lo que a mí me pertenece. Lo que me has quitado me lo devolverás con creces. Es que Dios me hizo su hija y con los hijos de Dios Danki señora Suzette Coco. Sigur sigur Dios ta kapas pa duna nos tur loke ku a wòrdu kitá for di nos. Mi ker a yama e siguiente persona dilanti, señora Annelies Hoy. Awe e ta bin den representashon di señora Antonieta Pieters, ku lo ta ousente. Señora Antonieta Pieters ta un persona ku Life Changers Foundation ker a duna un homenahe pa e bunita labor ku e tin ta hasiendo pa e komunidat di Kòrsou. Pa ku esaki laga nos skucha algu. M'a kuminsá ku duna un chèns dje sinku aña pasá. Dikon? Pasobra ora mi mes tabata tin mi soñonan ku mi a kristalisá. Anto asina m'a bini idea, okey, tur lokual ku mi tabata deseá m'a logra, pero awor kiko awor? Anto mi di, Dios sa cuanto hende mas ta cana cu deseo pa haci algo, pa logra algo, pero nan no ta haña e oportunidad, un schouderklopje, un push, un conseho pa nan tambe por haci di nan. Anto asina e programa duna un chance cuminsa. Mi a cuminsa prome na Fiesta FM, na radio, caba mi a bay Hit 100.3, TV Djesun, anto awor aki na Tele Curaçao. E programa e aña aki ta haci djesinku aña. Naturalmente den dje sinku aña aki bo ta yaba kopi kontratiempo, vooral ora bo ta trata di hasi kos bon, ora bo ta trata di hasi algo positivo, bo ta haña bo ku kontratempo, hendenan pa kibra bo, hendenan ku ta pone piedra di tropieso, pero bo sa unda bo ke bai, kiko bo ke logra, bo sa unda bo ke yega, anto di es manera ei bo a keda tòg, pasobra pa bo ta un satisfakshon ku ki ora ku bo ke seka un lágrima di un hende, hasié un sonrisa. Anto ta p'esei m'a keda ku e programa Duna un Chèns. Antes nan ya tabata hopi fásil pa bo haña sponsor. Antes nan ya den binti kuater ora bo ta pasa un programa hendenan tabata yuda na abundansia. Ke men di na abundansia mi ta referí ku bo ta haña mesora hendenan boluntario ku ta sali. Mene tabata tin un famia ku ya dòkternan no ta por a konstatá kiko e yu tabata tin. Pues ora via di nos programa nos a haña teka, nos a haña tur kos pa hiba e famia aki Colombia. E tempu ei ya ta un tradishon kaba ku pa sinku aña largu tur aña nos ta entregá muchanan tas di skol ku tur lokual di skol den e tas. Nos ta pone aktividat tambe pa nos hende grandinan. Naturalmente no ta tur rende nos por yuda pasobra tin bia ya tin kasonan sumamente difísil, pero mayoria bia asina nos pasa un kaso na televishon enenan ei ta wòrdu yuda. Pasobra ta asina bo ta krese, ke men ora bo ta haña un nòmber ku bo no ta pasa enenan nan kona anto mene kos bo ta usa nan pero nan ta mira ku bo ta pasa un ene su kos pero e ta wòrdu yuda tambe. Mayornan ku tin hopi tempu Sin mira na yu, esei tambe nos ta para p'e. Òf bo ta haña bo ku nos ta hasi entrega di ròlstul ku rolater, pasobra p'e bia p'e nan ta muchu semper nan paga pa hür, nan no tin e moda ei, òf tin bia kos ta dura asina largu, anto di nos ta manda buska rolater ku ròlstul for di Hulanda, asina nos ta entregá, nos ta kana wak promé ken en realidat tin mester, anto di nos ta kana entregá ròlstul ku rolater na e hendenan. Ku nos no haña supsidio di gobièrnu. Semper nos ta traha riba nos mes forsa i ku yudansa di komunidat i di yudansa di sponsornan. Bo mes tin ku bai den bo saku tambe pa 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 yuda. Pasobra esei yama dun'é un chèns. Lubidá bo mes un ratu pa bo por duna un otro hende oportunidat. Òl p'e òl, ya, ora nos ta papiando di duna un chèns dje sinku aña, e ta un kos ku no ta fásil. Mi no tin spijt ku mi a hasiele, ke bende mi ta kontentu ku den djesinku aña aki mi a hasi esei pa komunidat. Anto na final bo ta mira lokual ku bo a planta bo ta bai kosechá. Bo ta keda hasi bo trabou pasobra bo sa ku bo no ta hasiendo e trabou pa bo verwagt nada di hende bèk, no un danki di hende, pero bo ta hasiele pasobra bo ta kere den Dios. E ta un programa om. E ta un programa sende sende. Awor nos ta yama presidente di Life Changers Foundation, señor Wedney Martha pa entrega e plata di merito. Sí, normalmente tur aña mi ta duna un reconocimento na un persona cu haci trabou den nos comunidad. Lamentabelmente señor Antonieta Dap mes lo no por tabata tey, pero mi ta agradeci cu e por a voice nos algo, anto cu bosan por a mira trabounan cu el a haci. Anto awe nochi. Bo pasa Antonieta bo sa. Awenochi Antonieta chikitu, ah no, señor Annalies Hoyt lo bay a represent'é y lo ricibi e plakat aki. Bo ta bo ta kere esaki tin subi riba dje? Life Changers Foundation ta otorgá plaka di rekonosementu na señora Antonieta Da Pieters pa e trabou ehemplar hasí na famianan ku nesesidat den e komunidat. Kòrsou, shete di yüni 2019. Masha masha danki. Mi ke yama danki na nòmber di Antonieta, manera meneer Marta bisa e ta den eksterior, p'esei el a invitá mi si mi por ta tei òf El a eigenlijk obligá mi ku mi mester tin, pasobra mi no por keda sin bin p'e. Anto gustosamente m'a aseptá, paso e señor aki ta un inspirashon masha grandi mes den mi bida. El a siña mi literalmente kiko ta duna hende chèns. El a duna mi un chèns sin konosé mi, sin sa ken mi ta, sin sa si di bèrdat mi ta por loke el a manda mi hasi. Pa hopi kòrtiku mi splika kon m'a konosé Antonieta, m'a yega na TV Djesun, m'a pasa den su ofisina. Mi di kuné, Mi tin gana di kuminsá traha na televishon. Foi chikitu mi a si'e, pero nunka mas mi no a sigui, anto mi ta sinti ku awor aki mi ke sigui. E di ku mi, Sí, bo ta mustra manera ki chinchirinchi mi ko ku mi ke mi ta kere bo mester por hasié. Mi a keda wak kuné, Oké. E di ku mi, Mi ta bai yama bo kualke dia pa nos kòmbersá. Mi di, Oké, great. Mi a pensa, Mi ta bai tende mas di e señora, pasobra e señora no pidi mi CV, no pidi mi tèst, no pidi mi nada. El a yama mi un dia di ku mi tin ku bai Boneiru otro mañan, anto e mester di un hende pa hasi programa p'e. Mi di, Oké, e señor aki ta loko. Mi a kuminsá duda den mi mes, kuminsá duda den oportunidat, pero un kos di ku mi analis bai p'e, bo bai pidi anto bo haña oportunidat, dus awor bo tin bo tin ku demostrá. Dus mas di mi orashon mi a bai, anto el a yama mi den un un spot, den un break, anto di ku mi mi telefòn no ta para di yama, ki bo ta hasiendo na televishon? Mi di ku ne presentá e programa, dikon? E di pasobra tur hende ta yama puntra ta ken e jufrou ei ta, kiko e ta hasiendo etcetera. Anto esei ta testar di un di un amistat di kasi dies aña awor aki. El a manda mi den field pa graba kasonan ku mi no a pensa nunka ku tin aki na Kòrsou. Anto mi ta hopi kontentu di e oportunidat ku el a duna mi, no pa presentá, pero di mira ku nos tin ku duna chèns. Anto pa e sluit an na e tema di awe di famia, famia no ta sanger so. Famia ta esun ku tei ku bo, ta esun ku ta duna bo e oportunidat. Esun ku ta pasa den bon i malu ku bo. Anto tin ora no ta di sanger. Anto esei ta ami ku Antonieta su band. Anto esei mi ke laga tras pa kada un di bosnan awenochi. Manera Betty a bisa, nos por kritika minister, paso semper ora bo ta fo'i field bo sa mihó kon tin ku hasi esei. Pero un palabra ku semper mi tata ta bisa mi, Annelies, ta reklamá, Kiko abo por hasi pa drecha e situashon ku bo ta den dje? Kiko abo por hasi pa e hende ban di bo ei ta mihó? Anto mi sa ku e trabou ta duru, mi n'tei aki pa husga niun minister, pero mi ke invitá kada un di bosnan wak na kas, na bo trabou, na skol, den bida di bo yunan, kualke amigu, kualke amiga di un di bo yunan tin mester di un chèns di abo. Anto, esei lanta mañan ku Dios ke hasi. Kere mi, e ta e ta na bo un sentimentu inkreibel. Felis anochi, anto mi ta spera ku kada un di bosnan por duna at least un hende un chèns. Mañan mes, purb'é. Danki. Danki señora Annelies Hoy. En berdad nos tur mester di un chens. Mi kier a pidi señor Quincy Girigorie, nos minister di Husticia, p'e por subi riba escenario y comparti algun palabra cu nos. Ban ricibié cu un fuerte aplauso. Presentenan bon nochi. Danki pa e oportunidat. Mi min pa papia, pero m'a siña den e dos añanan aki ku bo tin e responsabilidat i kon ku bo e bin. Mi ke felisitá Whitney Life Changers Foundation p'e anochi aki. E dikon mi ta haña great pasobra bo ta haña hende di diferente background, di diferente denominashon, pero ku un kos en komun ku ta kere den e balor di famia i den e balor di orashon. Mi ke bisa masha simpel, mi ta kere den e balor di famia, mi ta kere den e balor di famia basá riba e prinsipionan bíbliko. Mi ta kere ke famia basá riba e prinsipionan bíbliko ta e úniko forma pa bo eduká un komunidat. Ta e úniko forma safe pa bo eduká un komunidat. Gobièrnu tin un ròl, famia tin un ròl. E realidat ta ku e situashon ku nos pais den dje, ta den dje awor aki, ta pasobra nos famianan a laga un buraku atras. Anto pabia nos pais nos gusta quick fixes, solushon fásil, manera wete yam'ele microwave i pretendé ku nos tin solushon. Anto mi ta kòrda dia mi a haña e oportunidat di por sirbi mi pais komo Minister di Hustisia, mi a bisa un kos. Mi no ta kere den quick fixes. Mi ta kere den atendé ku e problema na su rais. Anto ora bo ta mira resultado a largo plaso. Awe meinta mi tabata sintá un kaminda, anto un persona a aserká mi i a kuminsá un diskushon riba kiko mi ta hasiendo, kiko gobièrnu ta hasiendo, etsetera, etsetera, etsetera. Mi ke drenta den e diskushon ei. Pero un kos mi sa, anto m'a bisa esaki mi ta keda bis'é, si bo no invertí den e fundeshi di famia di hende, bo por pone mil, 2000 polis riba kaya, e problema ta bira pió. Mi ta ripití, bo por invertí den represhon, polis, landsrecherche, militar riba kaya, e problema ta bira pió. Pasobra crimen ta comportacion di hende. Asina simpel e ta. E ta escoho di hende. Lamentablemente den nos pais nos a cria monster. Nos a cria monster. Y nos ta cosecha e resultado di esey. Awor un cos si, mi a wordo educa a base dje palabra di Dios cu tin solucion y speransa hasta pa monster. Ante responsabilidat ei nos tin ora mi tende Frou Hoy papia di duna un chèns, mi ta kere ku tur hende tin oportunidat i Dios a duna nos tur oportunidat ei pa kambia. I na ròl di iglesia i na ròl di un gobièrnu di un pais ta drenta den ora un famia faya. Awor, un di e ròlnan di famia, sea ta famia di sanger òf famia nan e bisa kriá despues ku ta tuma e ròl ei over, ta siña un hende stima apesar di. Anto esei ta e bunita di famia. Pasobra un famia ta siña un hende pone su mes interes un banda pa sirbi. E ta siña bo funshoná den ròl, e ta siña bo sirbi otro. Ku ta parti di loke nos falta den e komunidat aki. I p'e motibu ei mi ta sigui kere den eventonan manera esaki, ku ta keda papia bèrdat, ku tin ora tin hende ta eens kuné òf no tin no ta eens kuné. Anto moment ku den e kuadro aki iglesianan tin un ròl masha importante. Mi no ta kere ku e tarea di, òf nan mi bisa esaki aki, mi ta kere ku gobièrnu tin un tarea, mi ta kere iglesia tin un tarea. Anto mi ta kere nos tin ku brua e tareanan di otro. I p'esei apesar di loke mi ta kere, mi ta kere mi tarea komo minister ta prediká palabra di Dios, komo mi bisa hopi kla. Sinembargo, kada un dje organisashonnan aki tin un ròl. I momento ku iglesia no okupá su ròl, tambe bo ta mira e efekto di esei den e pais. Pasobra e ròl di iglesia, gobièrnu no por tum'é, maske kiko gobièrnu hasi. I e instituto ku por siña e komunidat e balor i ròl di famia ta i ta keda iglesia. Dikon? Pasobra e famia ta Dios su promé invento. E ta e fundesho ku Dios ta kere den dje. Preta ku Dios a kohe hasta e ròl di tata ku ta basá riba e prinsipio di famia den nos bida. Henter e ròl di iglesia Dios a kohe bas'é riba e ròl di un esposo i un esposa. Dese fundesho di un famia ta un kos ku Dios no a bafi dje nunka. E ta base di su forma di operá. Ke mene instituto ku por siña komunidat e ròl i balor di un famia. ta i ta keda iglesia. I esei gobièrnu no por hasié. Gobièrnu tin ku krea e oportunidat sí pa e famia por tin e fundeshi pa e por desaroyá. I pa e motibu ei mi ta keda trankil meimei di diskushon, meimei di krítika, pasobra mi ta kere un dia mas den krea fundeshi. I parti di fundeshi ta krea oportunidat pa famianan por desaroyá i krea oportunidat pa e komunidat por desaroyá karakter. Anto parti di esei ta ku mi tambe tin ku model'é, lógikamente. Ke men di meimei di krítika, meimei di diskushon, mi ta sòri pa ami keda modelá loke mi ta kere den dje semper. Pero un bia mas mi ke felisitá e organisadónan djawe nochi i si mi por hasi algu mi ke enkurashá iglesia pa nunka lubidá boso ròl. Nunka lubidá bos i e lugá ku boso tin den e nashon. Antes esei no ta mará na denominashon. Pasobra tin un kos ta uni nos, ta ku nos ta rekonosé balor di famia. I laga nos pone esei dilanti i kere mi, mei mei di tur kos, nos lo afektá e nashon aki pa bai bèk su base. Anto djei e nashon lo lanta bèk. Danki pa e oportunidat i éksito. Danki señor Minister di Husticia. Danki pa e bunita palabranan cu un bia mas ta mustra nos e importancia di tin un famia y con pa lanta un famia. E fundeshi di e famia mester ta bon planta pa nos por cosecha despues bon frutanan. Awor nos ta bay e siguiente persona cu ta bay deleita nos cu un canto alabando y glorificando e nomber di nos Señor Dios Jesucristo, Clarice Kleinmoedig. Laga nos ricibié cu un fuerte aplauso. Amen masha danki gloria na Dios mi ta hopi contento di tin e oportunidad di ta akinan awe nochi pa mi ta un privilegio mi ke yama pastor Remy tambe dilanti hunto cu mi nos ta bay ministra un cantica masha special mes cu ta nifica hopi pa nos nos pastor a skibiel na momentonan di adoracion na momentonan di busca nos Señor Jesucristo y manera bo sa mes por a scucha awe nochi nos a scucha diferente tremendo mensahenan un cos mi ke encurasha bosnan cune Ku for di na kuminsamentu den e Palabra di Dios nos a stablesé famia, anto si nos keda para firme i buska Dios, i i Dios ta e kabes di nos famia, i nos keda lucha siguramente ku Kristu Hesus nos lo logra i hasi un impakto diferente riba nos pais. Amen. Ora momento difícil bin semper ami ta recomenda hende canta pa Dios. Mi canta ki mas ki bia 21 aña pasa, pero nos ta pone den un bachi nobo y mi canta cu un hoben. Y hoy nochi nos ke bisa Señor abo so, pero abo so den tur circunstancia merece tur honor y tur gloria. O danki Jesus. Mi ke pidi bo lanta para ku mi i nos ta ban kant'é bis'é awe nochi asina ke. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa, fo'i mi kurason. O si Señor awe nochi nos ke bisa bo. Abo so Meresé tur e gloria, meresé alabansa, fo'i mi kurason. Mi ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo ku henter mi ser i duna bo e gloria. Ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber, o Señor. Te huntu, Clarissa. Abo so meresé tur e gloria, meresé alabansa. Foi mi kurason. Abo so, abo so, Señor. Abo so, meresé tur e gloria. canta pa bo, Señor. Canta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo gloria, Señor. Duna bo gloria, ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber, oh Oh, den tur sirkunstansia mi ta kanta pa bo. Mi ta kanta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo gloria, Señor. Duna bo gloria, ku bo meresé. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Ki ora ku nos ta pasa den momentonan difísil, kual mi tambe a pasa hopi den dje, un kos m'a siña via di e Palabra di Dios, ta bendishoná Dios su nòmber. Bendishoná Dios su nòmber. No maldishoná, no reklamá, pero bendishoná Dios su nòmber. Laga algu tremendo sali for bo boka, i lo bo eksperensiá e poder di Dios bini riba bo i prosperá bo den tur bo kamindanan. P'esei avenochi, laga nos ban bis'é huntu, Señor, nos ta bendishoná bo. Oh Señor, oh Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor, oh Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor, oh Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Avenochi nos ta bendishoná bo i nos ke duna bo gloria. No importá e sirkunstansia ku nos pais ta pasa den, e famia ta pasa den, pero nos ke duna bo gloria i bisa bo, Señor, bendishoná ta bo nòmber, mi Dios. Sí, Señor. Bendishoná. Bendishoná. Oh Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber. Oh Señor. Oh Señor. Sí, Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Oh Canta pa bo, Señor. Canta pa bo, ku henter mi ser. Duna bo gloria, Señor. Duna bo gloria, ku bo meresé. Bendishoná Bendishoná ta bo nòmber, oh Oh, ban bisa avenochi, nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. I nos ta duna bo gloria ku bo so ta meresé, Señor. Bendishoná ta bo Den nòmber. tur sirkunstansia, bo nòmber ta keda bendishoná, mi Dios. I risibí gloria den e sirkunstansia aki. Risibí gloria, Señor. Señor. Bendishoná ta bo nòmber. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Oh Señor. Sí, mi Dios. Bendishoná ta bo nòmber, oh Señor. Oh, avenochi nos ta bendishoná bo i nos ta duna bo gloria. Pa ken bo ta? Bo ta doño di Kòrsou, bo ta doño di famia. Risibí gloria, Señor. Aleluya. Bendishoná sea Dios. Un fuerte aplauso pa Clarice Claymudo i Pastor Remy Juliet i tambe un fuerte aplauso pa Señor. Awor nos ta bin haña Pastora Arlette Juliet ku ta bai bendishoná nos ku algun palabra. Laga nos risibié ku un fuerte aplauso. Bon nochi, bon nochi. Dios bendishoná tur presente, Whitney ku Laura, Dios bendishoná bosnan. Danki pa a konsiderá nos pa ta parti di lokual ku Dios ke hasi. Amen. Dios bendishoná tur pastornan presente. Awe nochi ta importante. No ta importá kuantu hende nos ta, 12 hòmber a bòlta e mundu akí ariba abou. Amèn. Pasobra nan a kere den esun ku por hasi kambio. I ta p'esei awe mi tambe ta kere, no ta importá kuantu hende tin, mester tin hende ku ta kere pa Kòrsou wòrdu di bòltu ariba abou. Amèn. Pasobra di bèrdat nos tin mester di kambio. Nos ta den un kondishon ku tur hende a splika kaba hopi kambio riba nos pais. Pa esnan ku ta un tiki mas grandi konosé nos nashon hopi otro, pero awor aki nos ta konosé hopi kriminalidat, hopi atrako, hopi divorsio, hopi doló, pero nos ta konfia tambe ku nos ta kere den un Dios Todopoderoso ku segun nos dobla nos rudia, nos uni forsa, nos ta bai mira kambio riba e nashon aki. Amen. Mi ke lesa artíkulo asina for di Kolosensenan tres, versíkulo 18 ta bisa, Esposanan, sea sumiso na boso esposonan manera ta pas den Señor. Esposonan, stima boso esposanan i no sea amargá kontra nan. Yunan, sea obedesido na boso mayornan den tur kos, pasobra esaki ta agradabel na Señor. Tatanan, no proboká boso yunan na rabia, pa nan no pèrdè ánimo. Ma lesa un porshon di Skritura ku ta papia di famia i hopi ta mir'el e manera e regla pa kas pa un famia kristian. Sí, pero e ta papiando kinan di un famia ku tin relashon ku otro, un famia kaminda tin enbolbimentu di hòmber, muhé, tata, mama, yunan. No un famia Mi, mi ta kere tin kaminda sumishon a wòrdu hopi mal interpretá. Sumishon a wòrdu mirá manera un kos di, Ey, muhé, keda ketu, hasi tur kos ku e hòmber bisa bo, paso si bo papia muchu, bo ta rebelde, anto si bo bisa nò, tambe bo ta rebelde, anto si bo no ta tende, bo eigenlijk fièrnu bo ta bai. Pero segun ami, Sumishon na Dios ta un kos ku Dios a pidi di e muhé ta un kos sagrado. El a pidi pa e hòmber kuida su yu muhé p'e manera e lo a kuid'é. Esei ta sumishon. Anto el a bisa e muhé ori, Abo konfia, konfia e hòmber ku mi ta bai duna bo pa kuida bo aki. Konfiadamente bo por ta den su man, someté na dje pasobra e ta representá ami. Pero lástimamente no ta asina e ta wòrdu mirá tin bia ni sikiera den iglesianan. Hopi hende no gusta pa papia di famia. P'esei bo daña hopi hende, tampoko di orashon, pero tampoko pa famia. Pasobra hopi hende ta haña e topiko un kos ku ta trese kos ariba. Nan no ta pensa ku nos no por hasi nada mas na mi famia, pues mi no ta interesá pa tende, e e ta konfrontativo. I tin bianan no ke kambio tampoko. Pero e realidat ta ku papia di famia ta trese oportunidat pa sanashon, pa libertat. E ta trese speransa. Ora un hóben ku ta lanta i mira robes tene un mensahe di famia, tene mensahe di speransa, e ta haña speransa. E ta pensa, An, tin un oportunidat pa mi tambe, maske kon el a lanta mira. E mensahe di famia t'ei pa bisa bo ku bo tambe por. Un ta importá for di kua famia bo a bin. Un ta importá ta bo mama so a lanta bo, ta bo tata so a lanta bo, ni si bo famia ta kibrá si òf nò. Ami no a bin di famia perfekto, mi kasá no a bin di famia perfekto. Mama ku tata ta t'ei, pero esei no a hasi ku e famia ta ta perfekto. Pero awe, pa motibu di Kristu, nos por para kinan i enkurashá un otro ku si Dios por hasié pa nos, E por hasié pa bo tambe. Amèn. Kiko ta famia? Famia, un grupo di persona ku ta uni ku otro pa medio di matrimonio, sanger òf adopshon, konstituyendo di un hogar ku ta interkambiá ku otro den nan respektivo posishon sosial. Usualmente e posishon di sea esposa, esposo, mayor, yu, ruman, etc. Nos tur a bin di un famia, sea ta ku mama ku tata, nos so ku nos mama, nos so ku wela, por ta tur ruman a kria bo, pero nos tur a lanta den un famia. I den un famia ta sosodé hopi kos. Hopi kos ta pasa un hende lantando den un famia, den un hogar. Kosnan bon i tin dia kosnan ménos bon. Pero den un famia ta einan hende ta wòrdu formá, einan hende ta wòrdu moldiá, einan e ta siña sa ken e ta. E ta siña pa tene kuenta ku otronan òf ku no mester tene kuenta ku otro. Den famia nos ta siña si nos tin balor si òf nò, òf si nos ta wòrdu balorá dor di un otro hende. Ta ei nos ta siña e balor di pertenesé na un grupo di hende, un nesesidat ku nos tur tin. Nos ta siña di stima nos mes i sa ku nos ta nos por òf ku nos a lanta tende bon por nada. Nos ta siña ku nos por wòrdu protehá. Nos ta siña den nos famia pa eksperensiá nos promé logronan i nos promé viktorianan. Tin hende, lamentablemente, ta nan so ku nan so a eksperensi'é i nun hende no a selebr'é ku nan. Pero ta den nos famia nos ta selebrá nos logronan. Ei nos ta deskubrí nos debilidatnan i nos partinan vulnerabel. Ta den un famia, un hogar, hende ta siña bira sigur òf insigur. Awe mi ke bisa abo pa bo tambe yuda un otro. No ta riba kaya hende ta haña kompleho. No ta kaya ta duna hende kompleho, no ta kaya ta hasi hende insigur. Bo por molestiá un hende kuantu ke ke ku su debilidat, pero si su kas a dun'ele siguridat, ni maske kiko kaya bis'é. Ni maske kuantu bo tent'é, ni maske kuantu bo ofend'ele, si ora e bai na su kas, einan ta su supòrt, einan ta e hendenan ku ta risibié bèk, ni maske kuantu bo bis'ele. Ta den famia hende ta haña aprobashon òf kompleho, amor òf maltrato, ta sinti ke tin balor òf djis t'ei pa wòrdu usá, apresiá, neglishá, tin bia menospresiá. T'ei e ta tende ke por òf ta siña pensa ke n por nada òf tin miedu di tuma desishon. Bo tin hende ka forma di tal manera ku nan a siña fight pa nan mes i bringa pa bin ariba. Hopi bia nos ta bisa, pero wak tal hende, nan a trat'é malu, pero awe el a logra. Pero ora e hende ei a lanta, tin di nan a bira duru. Tin di nan mester a bira duru pa nan por a sobreviví i sali dilanti. Pero kere mi, no deskartá e sikatrisnan ku a keda así no. I ta tin bia ta manifestá den nan komportashon. Manera minister a bisa awor ei, gobièrnu tin su parti, iglesia tin su parti. Pero e problema di nos komunidat ta kuminsá den nos kasnan. Tiende a fight, pero nan awe ta sin emoshon, nan ta duru. Konsekuentemente nan ta hasi e mesun dolónan na nan siguiente famia. Pero gloria na Dios ku Hesus a hasi e sakrifisio pa nos na Kalvario, ku nos por a yega serka dje i wòrdu librá i wòrdu saná, ku famianan por a lanta for di hendenan ku no ta tin un ehèmpel di famia, ku hendenan ku por a wòrdu saná dor di Hesus i awe nan por a lanta un famia. P'e motibu aki, un hogar ta asina importante p'e ser humano. P'esei ta importante pa nos papia di famia. I awe mi ke enkurashá tur hende. Esaki ta mi mensahe awe, Ban pensa nos. Den bo hogar, ban pensa nos. Stòp di pensa ami, manera señora Mirta a bisa na kuminsamentu. Nos ta hopi sintrá riba nos mes. Tur hende ke logra, tur hende ke studia, tur hende ke bira algu, tur hende ke a konsekuensia di nos famia, di nos yunan, di esnan ku ta sigui nos tras. Pero awe mi ke enkurashá bo, simpelmente ban pensa nos. Pasobra ora bo pensa nos, bo ta tene kuenta ku bo famia. Bo ta tene kuenta ku e sintimentu, e emoshon, e manera di pensa, e doló di esnan di bo kas. Ora bo ta pensa abo, bo no ta pensa famia. Hopi bia nos ta papia di un famia desfunshonal. Un famia desfunshonal no ta un famia sin tata, no ta un famia sin mama. Un famia desfunshonal ta un famia ku ta funshoná robes, kaminda hende ta pensa riba nan so. Esei ta hasi un famia desfunshonal. Awe mi ke enkurashá bo, tur loke bo hasi. Tene kuenta ku esnan den bo kas. Tene kuenta ku bo hogar. Tene kuenta ku bo yunan. Tene kuenta ku bo kasá. Nos ta kasa sin pensa den kiko nos ta bai hasi. Nos ta kasa pero mi tin gana di sigui studia, mi tin gana di sigui hasi. Konsekuentemente e hende ku bo a kasa kuné ta bira manera bo estorbo. No, no pensa pa bo mas. Bo a kasa, bo tin un famia, bo tin ku pensa nos. I esei nos por aplik'é den tur kaminda, den nos nos hogarnan so, pero tambe na trabou, tambe den nos komunidat. Ban pensa nos, stòp di pensa ami. Pasobra hopi bia nos ta bisa, e kokin ta bai over di mi. Nos ta bis'é ku nos boka, pero nos ta lag'é bai over di nos. Awe, ban kuminsá pensa nos. Ora nos pensa nos, nos ta ban kambia nos aktitut, nos komportashon, anto nos ta ban kambia nashon aki. Pasobra tanten ku nos ta pensa ami, nos ta traha riba ami so. E teksto di Beibel ku mi a lesa awor ei, den tur kaminda ku e Beibel ta papia di e famia, e ta papia di tur hende ku nan ròl. Tur hende tene kuenta ku otro, tur hende kòrda riba otro, tur hende soportá otro, tur hende tene pasenshi ku otro, tur hende habri i duna otro un chèns manera nos a tende awor ei. Awe mi ke enkurashá bo, famia ta un núkleo di mas ku un hende, e no ta abo so. I ora bo a drenta den bo famia, por ta bo no a skohe pa ta den e famia, pero bo ta parti di un famia. I mayornan, si nos hasié robes, esei nos ta siña nos yunan. P'esei awe bo ta lanta haña hóbennan òf muchanan ku si bo ta drumí riba e kama malu ei, bo pidié un glas di awa, e ta bisa bai kue bo mes. Pasobra ora el a lanta, bo a lag'é pensa ku ta e so ta importante. No ta tur hende mester tra pa un hende den famia, ni ta un hende mester tra pa tur hende den famia. Ta nos tur tin ku tra pa otro. Si bo siña bo yu ku ta eso ta importante, mañan bo ta benta riba e kami i un glas di awa en poko e pa bo. Pero si abo ta e mònster ku ora bo yega kas e ambiente ta kambia pasobra ta rònt di bo so e kos ta drai, bo ta frustra un generashon. Awe mi ke enkurashá bo, het gaat niet over jou, het gaat over ons. Dios bendiciona bo. Danki Pastora Arlette Juliet. Sigur sigur nos tin ku pensa mas riba nos i aktua tambe pa nos. Ban risibi, ban duna Pastora Arlette Juliet un fuerte aplauso un bia mas pa e bunita palabranan di bendishon ku el a trese pa nos. Mi ta pidi boso indulgensia pa nos por ahustá algu. Pasobra e anochi di awe ta un anochi variá. E awor nos ta bin haña un grupo di mímika di Arise Arts Ministries ku ta bai trese un demostrashon pa nos alabando i glorifikando e nòmber di Señor. Ba risibí nan ku un fuerte aplauso. E balor di famia. Balor di e famia. Kon ku nos pone òf bis'é, ta e famia ta sentral den dje. Mi a nanse den un famia kristian. Mama i tata bibando den union, sirbiendo Dios huntu felis i kontentu bon bon. Di ripiente, manera un ladron, enemigu a drenta i ataká nan union. Nan dos a separá i divorsiá. Pero Dios no a laga mi desampará. E iglesia fungi komo un famia pa mi. A rekohé mi i guia mi pa awe mi por testiguá di Dios su amor ku tur talento den mi el a depositá. Ami a lanta huntu ku mi mama so den kas. Mi tata tabata leu i t'ami ku mi mama so mester a lucha. Esnan ku mi mama konosé despues no por a duna mi e amor di tata ku ami tabatin mester. Pero mi mama bin entregá su bida na Kristu Hesus i huntu kuné mi tambe a mira e lus. E enkuentro ku Hesus a trese hopi kos kuné te na momentu ku mi por a pordoná i Dios su guia. Komo Tata di mi bida mi a aseptá. E iglesia a sirbi komo un famia pa nos tur dos. Tio i tantanan a yuda instruí nos hopi kos. Nan a duna nos amor i kariño ku nos tabata deseá, i nos bida poko a poko a keda transformá. Awe, un yamada na tur iglesia ku ta aki representá, pa duna kuido, guia i amor na mucha i hóbennan di famianan kibrá. Sea un ehèmpel di pas i union pa nan. No wak bo famia so kon great e ta, pero rèk i duna nan un man. Lus di mundu i salu di tera komo Iglesia di Kristu nos ta. Si nos union ta e modelo p'esnan desampará, nan lo por mira Kristu i wòrdu reskatá i yudá. Nos ta testimonio bibu di Dios su amor na nos demostrá. Awe nos ta yuda otronan pa nan tambe por ta felis manera nos ta. Danki Arise Arts Ministries, bunita demostrashon di mímika i loke un famia ta enserá, e importansha i ora ku ora nos tin Kristu den nos kurason. Awor nos ta bin haña e siguiente persona ku ta Pastora Josephine Bakhuis ku tambe lo bai bendishoná nos awenochi ku algun palabra. Risibié ku un fuerte aplauso. Bonochi, bonochi tur hende presente. Esta un anochi dushi. Diferente. Un djabierne anochi asina aki. Papiando di e balor di e famia. I loke ku ami tin riba mi kurason pa papia ta e responsabilidat di e iglesia pa reskatá famianan. Awor ei e dos hóbennan loke nan a presentá ta nan propio bida, un ta un kos inventá. I den vários iglesianan bo ta haña hopi di e ehèmpelnan aki, hopi di e storianan aki. Pero nos ta pensa komo iglesia ku bo sa nos nos tin ku keda atras, nos no por mete den bida di hende, siendo ku Dios a yama e iglesia pa ta un famia ekstendé. Pasobra kiko un famia mester ta? Den un famia einan hende ta haya su identidat, einan e ta sa ken e ta. Einan e mester haya stabilidat, einan e tin ku haya kuido, einan e tin ku haya provishon material, protekshon físiko, mental, emoshonal, tur esei un hende ta haya den un famia. Edukashon, desaroyo di su kultura, su norma, balornan, tur esaki den un famia, imaginá bo. Preparashon pa e por partisipá den tur área di komunidat, instrukshon di disiplina, desaroyo di relashonnan, e nan ta stima siña kiko ke men tin relashon ku otro hendenan. Anto tur esaki mester sosodé basá riba amor. Ayer anochi lat mi tabata wak un programa na televishon i un famoso DJ den e programa ei a splika sierto kosnan ku a pone mi bisa, wow, tin speransa pa Kòrsou. Kaminda el a trese e balor di e iglesia òf e manera ku e iglesia ta wak e kosnan. Anto, bo sa bo ta bisa, Hè? Great! Anto esei a konfirmá pa mi ku mi ta bisti, nan ta bisa mi stoute schoenennan awe nochi, i mi ta bini akinan i mi ta kompartí loke Dios a pone riba mi kurason. Maske ku por ta e ta e ta e ta saku di un ratu e ròl di e iglesia pa reskatá famianan den e komunidat aki. Pero mi sa ku mi no ta so I ku tin hopi hende tin gana di por balorá e ròl di e iglesia aki i bisa e iglesia, Dal bai! Yuda nos! Nos tin mester di boso! Awe nochi mi ke ègt hasi un yamada na tur iglesianan ku ta representá akinan. No laga nos bèk wanta wanta tras. Nos ta e famia ekstendé. E mucha hòmber ku a deklamá e poesia tambe a papia sierto palabranan ku a mustra ku hey, maya hendenan pa take care di mi. Ke men ta hopi tin ku tin mester di nos. Pero kiko ta e realidat ku ta duna iglesia asina un ròl importante? Aki na Kòrsou nos realidat ta ku di kada kuater yu ku nase, un di nan ta nase sin un tata registrá. Nos tin masha hopi famia kibrá. Nos tin un oumento di embaraso hubenil. Nos tin hopi mama soltero ku nan so mester lucha pa lanta nan yunan. Nos tin un kantidat di dropouts. Hopi akto violento ta wòrdu kometé pa hóbennan. I tur esaki nan famia no por a yuda nan pa por evitá e kometementu di e akto violentonan aki ku e mamanan aki ta haña nan den e situashon aki, e hóbennan ta drop out, famianan ta kibra. No. Anto p'e motibu ei Dios a lanta e iglesia. E palabra eklesia ta esnan yamá afó pa goberná. Un, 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 un entidat poné aparte pa goberná, no di akuerdo ku e leinan di mundu, pero di akuerdo ku e prinsipionan di e Reino di Dios. I di akuerdo ku e prinsipionan di e Reino di Dios aki, e anochi aki, sin sa ku tin sierto kosnan ku awe lo a bin den notisia, nada dje kosnan aki, Dios a yama un hòmber ku ta enkabesá un organisashon pa pone e anochi aki pa pa papia tokante balor di e famia. Anto niun di e kosnan aki ku sosodé no ta kasualidat. Anto, p'e motibu ei, mi ke bisa ku e iglesia tin e sufisiente hòmber i muhénan ekipá stabil pa por krea komunidat, un komunidat stabil. E iglesia ta empoderá dor di Dios, ekipá dor di Dios pa bòltu kosnan manera nos pastora Arlette a bisa awor ei. Nos por bòltu e situashon na Kòrsou aki basta nos tuma nos ròl na serio. Pasobra na e momento ku bo logra bòltu situashon den famianan, na e momento ku bo logra reskatá famianan, reskatá hóbennan ku podisé a keda desampará pa motibu ku nan mayornan no ta huntu mas, na e momento ku bo rèk bo man i yuda un famia, na e momento ku komo iglesia bo realisá ku bo ta ta un famia pa hopi hende ku tin famia. N'e momento ei nos ta boltu e nashon aki ariba abou, meskos ku e diesdos hòmbernan ka boltu nan komunidat i boltu mundu kompletu ariba abou dor di sigui e Rei di tur reinan, Kristu Hesus. Kiko ta e solushon? E iglesia mester evaluá i rekonosé su puntonan fuerte i puntonan ménos fuerte. Anto traha konsientemente riba un plan stratégiko kon ta bai impaktá su komunidat i kon e ta bai reskatá famianan. Redefiní su metanan i duna muchu mas atenshon na famia i famianan ku na djis na ritualnan i interesnan religioso. Mester traha riba desaroyo di balor propio di kada persona ku bati na porta di un iglesia. Nos mester para komo iglesia i kontrarestá e kultura di bergwensa i pobresa i e kompleho di inferioridat ku ta biba den nos pueblo. Nos mester promové un spiritu di komersio den nos hendenan pa nan por ta liber i nan libertat ekonómiko finansiero lo laga nan sinti nan liber. No ta solamente e sanger di Kristu Hesus, oh, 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 e sanger di Kristu Hesus so por salba nos, pa nos por mira e kara di Dios. Pero si nos keda papia di e sanger di Kristu so, e sanger di Kristu, sin ekipá agentenan, Embahadornan, homber i muhernan stabil pa por establesé aki riba e tera aki famianan stabil, ku tin rèspèt, amor pa e prinsipionan bíbliko, hendenan ku ta konfiabel, hendenan ku ta keda ku nan dos pia riba tera i nan bista aya na shelu. Si nos no trese eseinan kla dilanti i nos keda Kue gewoon no sinti dushi so di e alabansa i adorashon, ami ta stima alaba i adora Dios, Pero nos no keda ku nos dos pianan riba tera. Nos no traha ku e famianan. Nos no siña nan kon pa nan ta mayornan ehemplar. Nos no instruí hogarnan ku ta konsistí di mama so, kaminda no tin tata. Kan ku nos no promové eigenlijk ku un hogar eigenlijk mester ta un mama i un tata. Si nos no promové esaki i splika dikon, si nos no reskatá hóbennan, si nos no trese kambio di mentalidat i kultura ku ta afektá relashonnan, komo iglesia nos lo keda apartá sin por hasi i kumpli ku e ròl ku Dios mes a duna nos den komunidat. Awor ei, Minister di Hustisia, por sierto un kristian, a mustra ku gobièrnu ta ei pa fasilitá e iglesia pa kumpli ku su ròl. P'esei gobièrnu ta ei. Pa nos komo iglesia por kumpli ku nos ròl, ta nos ta ei pa pone e prinsipionan bíbliko ku ta kuadra pa tur famia, nos trese nan dilanti. Ta nos ta ei pa ekipá lidernan, mentorando nan, duna nan mentorado stabil pa nan por bai den tur área di komunidat. Ta nos ta ei komo iglesia pa yuda miembronan di famia rekonosé nan puntonan fuerte i traha riba esunnan débil. Ta nos ta ei pa yuda hendenan trese libertat di rechaso, rabia i resentimiento den nan bida. Pa nan bandoná egoismo, pa nos pa nos yuda nan bringa hábitonan robes, pa nos entre yuda nan entregá nan debilidatnan na Dios, pa nos atendé ku machismo i splika kiko ta su peligernan, pa nos instruí relashon seksual korekto, pa nos trata riba rèspèt mutuo entre hòmber i muhé, pa nos siña hendenan den famia kon ta biba salú, pa nos siña hendenan den famia kon pa nan plania i atendé ku nan finansa, pa nos siña famianan kon un famia sostené otro, pa nos siña hendenan dominá rabia i ehersé pordon, pa nos yuda mayornan eduká nan yunan. Esei ta ròl di e iglesia. Wow! Ta un tarea grandi. I p'esei awenochi m'a bini i nan a pone e Pastor Josephine dilanti e nòmber, esei un ta kita. Tur otro título ku bini, e pastor ei ta tei hopi, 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 hopi tempu pasá. Anto e pastor ei tei ku poder di Dios pa basta tempu mas. Awor ei m'a bai tualèt. Determiná asina. Anto mi mester a bai tualèt. Anto mi di unda mi por bai mas pegá posibel tualèt bin lié pasobra mi no ke pèrdè nada dje programa. Anto mi di a ta polis, na polis. Ma bai awor ei na polis, manera mi a yega pa mi trapa riba e stupi di polis, mi a pega, mi pia a pega den mi mes saya, m'a kai, un kaida bastante formal. Anto m'a lanta, m'a kòrda riba e mensahe ku mi ruman Whitney a kaba di trese n'e momento ei, anto mi di mi no ta back off pa nada. M'a bini aki pa mi papia, mi ke ègt gradisí Whitney ku su kasá i e fundashon pa loke nan ta hasi pa e pueblo akinan awenochi. I mi di mi ta bai i mi ta trese e mensahe i mi ta yama e iglesia pa kumpli ku su ròl. Anto ora m'a lanta mi di, ma ta ki mi shimi n'e warda di polis? Mi por a bai Kentucky, mi por a bai tur e kamindanan ei. Anto mi mes a kontestá pa mi mes, Hopi di nos no sa kiko ta e ròl di polis. E ròl di polis ta ei pa protehá nos, pa yuda nos, pa ora nos dal abou asina i manera m'a dal abou, pa rèk un man i lanta mi. I great tabata ku m'a wòrdu lantá dor di un polis. I ba na toilet i e polisi a bai, el a koe monton di ijs lora den papel pa mi pone riba mi rudia i el a mustra mi kon mi tin ku sigui zwaai e rudia pa e rudia no morde. Kada un di nos tin nos ròl, pero nos no sa ròl di otro hopi bia, pasobra si nos sa e ròl di e otro nos por respetá e otro berdaderamente. Mi ke bisa m'a sinti mi na kas den un warda di polis, anto ultimo 12 añanan mi ta sinti mi na kas meimei di polisnan i mi a komete mi kompromete mi mes ku un kos ku mi ta kere ku lo mi entrega mi mes na dje ta pa yuda e kuerpo polisial. pa nan tambe por lanta para i papia tokante balor di e famia. Dios bendishoná mi rumannan tur awenochi i laga kada un di nos stima otro, respetá otro su ròl awenochi. Anto dilanti nos ta bai, nada ku patras, dilanti. Dios bendishoná boso. Danki Pastora Juliet, sigur sigur un bunita sorry sorry ma custrum custumbra cu Pastora Arlette Juliet sorry Pastora Josephine Bakhuis danki pa e bunita palabranan cu señora a duna nos mustrando e importancia di iglesia. Awor nos ta bay haña e siguiente persona cu ta bay Pa medio di un kanto, alabá i glorifiká e nòmber di Señor, Señora Angelique Klooster. Laga nos risibié ku un fuerte aplauso. Un felis anochi na bosan tur. Awenochi mi kier a gradisí Whitney pa e invitashon. Mi ta hopi agradesido. Mi tin ku kuminsá na bisa e trabou ku mi tin. Mi ta traha hopi ku hóben, anto mi ta mira kon tin hopi hóben hopi kibrá dor di kas, dor di famia, sea ku ta mama i tata den kas, sea ta mama so òf tata so òf wela so, pero nan kurason ta kibrá. Anto awe nochi mi kier a enkurashá kada un di bosnan akinanan pa laga nos ban stima nos yunan, laga nos ban guia nan, koregí nan manera debe ser, pasobra bo por koregí un yu tambe dor di kibr'é, pero korigié na un manera ku e por siña for di bo palabra. I tambe esun di mas importante pa siñ'é ken ta Kristu Hesus. Awe nochi no mi ta bai deklará ku kada kas di famia ku ta kibrá, Dios ta bai yega na ora pa restourá kada kurason di kada famia. Bo por ta pará net meimei di un desierto, bo ta sinti bo bo so, bo ta puntra Dios, Tata unda bo ta? Bo ta sperando un milager finansiero, dianan ta pasando, bo ta puntra Señor, dikon ta tarda? Mi ruman no preocupa, hinca tur cos den Dios su man y lo bo ripara cu e no ta yega laat, Dios ta yega na ora, n'e momento apropia, net ora cu bo ke. Entrega e ora y ta presenta, Dios ta yega na ora pa e toca bo necesidad. No desespera, keda trankil, e nunca no ta yega laat. Tin momento bo ta pasa dor di prueba, bo ta mira e solushon, bo ta bisa Dios, Tata mi no por mas. Na bo trabou bo por ta pasa inhustisia, tempu ta bai bo ta puntra Dios, Señor ta tiki dia. Mi ruman no preocupa, hinca tur cos den Dios su man y lo bo ripara cu e no ta yega laat. Dios ta yega Net ora cu bo ke entrega. Dios ta yega na ora pa e toca bo necesidad. No desespera, keda trankil, e nunca no ta yega laat. ta nos tempu, su oloshi no ta kana pareu ku di nos. E tin e tempu perfekto pa na bo e bendishon. Dios no sa mihó. Dios ta yega na ora. Net ora ku bo ke entrega. Dios ta yega na ora. Pa e toka bo nesesidat. No desespera. No, no, no. No ta yega lat. Dios ta yega na ora. N'e momento apropiá. N'e momento ku bo ke entregá. E ora e ta presentá. Dios ta yega na ora. Pa e toka bo nesesidat. No desesperá, keda trankil, e nunka no ta yega lat. E no ta yega lat. No, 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 no. E no ta yega lat. Djis warda riba dje, djis warda riba dje. E no ta yega lat. Dios no ta yega lat. Danki. Danki señora Angelique Klooster. Un fuerte aplauso un bia mas pa señora Klooster. Awor nos ta bin haña dos pastor, Pastor Andy y Pastora Sharetti, cu tambe lo bini pa bendiciona nos cu algun palabra. Laga nos ricibi nan cu un fuerte aplauso. Bon nochi, bon nochi. Dios bendiciona bosnan ricamente. Mi ke yama un danki na Whitney y su casá tambe pa e invitacion. Ta un placer pa ta kinanan. Mi tambe a sinti mi na cas. Ta hopi dushi pa ta meimei di rumannan ora nos ta alabá Señor. Anto, awe nochi, manera e cantica ta bisa, Dios ta yega na ora. Hopi bia nos ta buta oracion, anto, manera Whitney a bisa orati, bon ta haña hopi hende, pero Dios tin e ora precies cu e ta yega. Anto mi ke enkurashá kada un di bosnan pa sigui hasi orashon pa Kòrsou. Pasto, nos tur sa ku Kòrsou ta pasando den momentunan difísil, pero mi tin fe, mi tin sigur ku kosnan lo kambia. Mi no sa, bo ta kere ku mi? Ami ta kere ku Kòrsou lo kambia. Anto m'a tende un testimonio bunita último tempu ei di un lugá ku yama Almolonga, e ta keda na Guatemala. E lugá aki ta un pueblo den Guatemala kaminda ku einan tabata tin e pais tabata krítiko, mi ta kere dos tres bia pió ku Kòrsou. Alkolismo tabata haltu, abuso doméstiko tabata haltu. Pero un dia e famianan a disidí ku nan ta bai sklama na Dios. Anto ora nan a kuminsá sklama na Dios, Dios a sana nan tera. Te ku awor aki nan ta yama e lugá ei e pais di avivamentu. Dus ami ta kere ku Kòrsou tambe lo wòrdu yamá e pais di avivamentu. P'esei awenochi mi ke bo lanta para huntu ku mi, ami ta bai hasi orashon i mi ke pa nos pone Kòrsou den e mannan di Dios, anto nos konfia Dios ku di bèrdat e ta yega na ora, ku di bèrdat nos lo eksperensiá kosnan grandi den e nashon aki, ku di bèrdat nos lo eksperensiá un ekonomia ku ta boost e nashon aki, ku nos e mayornan, hóbennan lo ta fuerte den e nashon aki. Si bo por tene man di un hende, anto laga nos ban deklará awenochi ku Dios ta bai hasi kosnan grandi pa e nashon aki. Amen. Tata den e nòmber di Hesus, Señor. Tata awe nochi nos ta bin dilanti bo trono. Nos ta yama bo danki pa ken bo ta, e Dios Todopoderoso, esun ku tin e último palabra, e Dios di milagernan, Señor. Tata awe nochi nos ta yama bo danki pa kada tata riba e nashon aki, Señor. Tata awe nochi nos ta bin dilanti bo trono, Señor, tresiendo kada tata den kas, Señor. Tata abo ta mira nan kurason, bo ta mira kada struggle, Señor. Tatanan ku a pèrdè trabou, Señor. Tata nos ta pidi bo pa bo fortalesé nan, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata awe nochi nos ta trese kada mama dilanti bo trono, mamanan kasá, mamanan soltera, Señor. Nos ta trese nan dilanti bo trono di grasia, Señor. I nos ta dekretá i deklará awe nochi, Señor, ku Abo lo tin kontrol, Señor, ku Abo lo fortalesé nan, Señor. Padre, ku nan lo tin forsa manera águila, Señor, ku nan por guia nan yunan manera Abo mes ke pa nan guia nan, Señor. Tata, awe nochi, nos ta trese kada hóben dilanti Bo trono, Señor. Tata, Bo ta mira situashon di hóbennan awor aki. Hóbennan 11, 12 aña ta serando gèng, Señor. Nos ta kanselá e spiritu di gèng aki den e nòmber di Hesus. Nos ta kanselá tur e spiritu di atrako bou di hóbennan den e nòmber di Kristu Hesus. I Tata nos ta dekretá i deklará e nochi ku abo lo tuma outoridat, ku abo lo tuma over. Tata mi ta dekretá i deklará ku e hóbennan aki lo lanta hóbennan fuerte i balente, ku nan lo ta e pilánan di e nashon aki, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, mi ta dekretá, Señor, ku na nòrt, oost, zùit i wèst lo lanta hóbennan fuerte i balente, Señor, hóbennan ku ta proklamá Bo palabra, Señor, hóbennan ku lo lanta den gobernashon, hóbennan ku lo lanta den negoshi, hóbennan ku lo lanta para papia fuerte kon e famia di Abo lo ta, Señor. Tata den e nomber di Hesus, awor aki mes, Señor, nos ta cancela tur palabranan di bruheria contra di e nacion aki, Señor, y nos ta papia bendicion, Señor, bendicion den nos casnan, bendicion den nos iglesianan, Tata, nos ta papia bendicion den nos gobierno, bendicion den nos parlamento, Tata, nos ta decreta y declara, Señor, cu segun nos ta humiya nos mes, Señor, I bek di nos pikánan, Señor, Abo lo sana nos tera, Señor. Nos ta dekretá i deklará ku Kòrsou su tera ta saná den e nòmber di Hesus. Dios bendishoná bosan. Amen. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo un bia mas. Mi ke pidi bo sinta un rato kòrtiku asina. Mi tin nèt dies minuto ku dies sekònden. Mi ta bai hasi bon uso di dje. Awenochi nos a tende asina tantu kos tokante di famia, mi ta kere sigur nos a krese den nos konosementu, amen si òf no? Amen si òf no? Nos a krese den nos konosementu. Pero importante tokante di famia ta tambe pa nos bai n'e promé famia. El a bin dilanti awenochi e promé famia ku Dios mes a duna nos komo ehèmpel, e famia di Adam. Mi ke kontaba historia di Adam, por ta un tiki diferente manera bo yega tende. Adam, un hòmber ku haña un enkargo ku nos tur ke tin. Kuantu hòmbu bo no ke ta bo so den un mondi djis dunando bestia nòmber? Tin bia komo hòmber bo ta bai den momento den kamindanan ketu ku e hende muhé no por maginá su mes ku bo ta bo so, bo ta ketu, bo ta trankil den. E ta pensa ku bo mes ta pensando algu. Pero bo no ta pensando nada. Bo ta dis contando bestia. Adam tabatin e trabou ei, duna tur bestia nomber. Bo sa cuantu tipo di bestia tin? Miyones di bestia ta existi. Tur cada un di nan, Adam a duna nan un nòmber. Esaki ta bisa mi ku hòmbernan ta yamá pa duna kosnan nòmber. Si bo ta un hòmber, bo ta un tata di famia, si bo ta un hòmber, bo ta un kasá, tene kuenta ku e nòmber ku bo duna e kos, esei e lo tin. E desafio ku bo skohe pa yama problema, ta abo a yam'é problema. E mucha un tiki diferente ku abo ta yama bobo, ta abo a yam'é bobo. Bo tin outoridat riba bo lenga di bida i morto, bo por duna kosnan un nòmber. Un hòmber asina sabí, i tòg despues Dios ta bisa e tin mester di yudansa. M'a puntra mi mes, Yudansa ku kiko un hòmber sabí asina por tin mester? Pero Dios a krea e muhé ku ta kòrda nòmber di tur e bestianan. Pasobra e hòmber tin e abilidat pa duna tur kos un nòmber, pero ta e muhé ta tene un fail i ta kòrda kosnan ku a pasa 20 aña pasá, amèn si òf nò? Anto e kos. E kos asina tristu tabata ta ku ora e hòmber a haña yudansa, e no tabata sa ku e tin mester di yudansa. Konsekuentemente, e hòmber ta kere ainda ku e no tin mester di yudansa. Kuantu bia komo hòmber, nèt bo ta bai drecha un kos, e muhé ta bisa bo, Kòrda drecha e koi. Nèt ora bo ta bai drecha e bentana, e ta bisa bo, Kòrda ku bo tin drecha e bentana ei. Dikon? Paso sea ku e ke òf e no ke, e muhé ta yamá pa yuda bo. Hopi bia e muhé ta mira kosnan ku bo no ta mira. Hopi bia e muhé ta mira delantá i e ta bisa bo, Tene kuenta, tal kos ta bai pasa. Anto bo ta bisa, Pero mi pidi e yudansa aki. Bo sa dikon? Paso ora Dios a krea e hòmber, ora Dios a krea e muhé, e hòmber tabata den un soño profundo. E hòmber tabata den un soño letárgiko. E no tabata sa mes kiko tabata pasando kuné. E no tabata sa mes kiko ta pasa rondó di dje. Ta p'esei hopi bia e hòmber no sa ki ta pasando. E muhé ta bisa, Bo ta kòrda ku a paña mi ta tin bistí di nos a konosé otro? Nò. E no sa. E no ta kòrda e tipo di kosnan ei. E no a paga raketu na e tipo di detayesnan ei. Ta p'esei e tin e muhé pa yud'é. Pero e famia aki, e promé famia aki, Tabatin algu tristu tambe den dje. Beibel ta bisa ku den amor nan a konsibí un yu. E promé yu ku a nase, Kain. Anto e promé yu ku a nase a bira tambe e promé asesino, e promé kriminal, e promé ku a mata su ruman. Awor tin un kos tokante di promé den e Skritura ku nos tin ku tene kuenta kuné. Tur kos ku wòrdu menshoná promé bia ta establesé e karakter di e kos ei, e no ta kambia mas. Tur kaminda den Beibel ku bo mira algu menshoná e promé bia, e lei di e promé menshoná ta bisa bo ku e kos ei asina e ta. Bo tin ku tene kuenta kuné. E promé yu aki a krese i un dia e tabata un asesino. Pero e no a kuminsá einana. Su mama no a krea un asesino. Su mama no a karga un asesino nuebe luna den su barika. Kiko a pasa ku e yu aki ku el a bira un asesino? Por ta si nos deskubrí e rais ei, nos ta deskubrí dikon nos yunan ta bira mònster. Por ta si nos deskubrí ke a pasa ku Kain, nos ta bai haña sa ta kiko nos tin ku hasi ku e Kainnan awe. Beibel ta bisa ku Kain a nase, e tabata su so. E tabata un bon yu, e tabata planta, e tabata sòru pa mama tin tomati, mama tin siboyo, mama tin sèlder, mama tin tur kos ku mama tin mester. E no tabata pita nada, e no tabatin alarma riba su outo. E tabata tin e kurason pa keda serka di kas i sòru pa tin di kome. Despues, riba un dia, Abel ta nase. Kuantu di bo san bo tabata importante den bo kas te dia bo yuana a nase? A no hende ke bisa men, bo ta banda di bo kasá, no? Kuantu di bo san abo tabata esun ku tabata tur kos, despues yunan a nase? Ami tin sinku yu. Awor aki mi ta bringa ku e sinku yunan ei pa atenshon di mi kasá. Kada un ta un i kada un ta eksigí un atenshon diferente. Promé ku e sinku yunan ei, ta mi ta ta e yu. Ta mi ta ta tur kos den e kas ei. Ta mi ta ta Coca-Cola den e kas ei. Pero awor ki mi tin sinku yu, Dios bendishoná nan. Mi stima nan. Pero ora Abel a nase, Kain su ròl a kambia. I Kain no por a komprondé ku el a bira ruman grandi. El a keda pensa, Ami tin ku haña atenshon, ami tin ku haña afekshon, ami ta esun ku tin ku haña tur kos. Pero algu a kambia. Pa kolmo, Abel a bira e ruman ku ta kria bestia. Den e tempu ei, ora bo ta kria bestia, bo tin ku bai ku e bestianan kaminda ku nan bai. Si e bestianan bai dies kilometer for di kas, bo tambe tin ku bai dies kilometer for di kas. Si un lobo sali riba e bestianan, bo tin ku bringa kuné pa defendé e bestianan. Bo por maginá bo e preokupashon di e mama ei? Kada bes ku su yu ta bai, e ta sinta dor di bentana i ta bisa, Ki ora e yu aki ta bini? Djo laga e bini bon. E no tin ku preokupá pa Kain, pasobra Kain ta djis einanan. Kain ta dun'é siboyo, Kain ta dun'é sèlder, Kain ta dun'é tomati. Pero Abel, kada bes ke bai, e no sa ke ta bin bek. Kain tabata interpretá e atenshon di e mama aki di un otro forma. Ai sí. E ta preokupá pa Abel, pero e no ta preokupá pa mi. Ai sí, e ta sinta warda Abel bin bèk, pero ami ta manda kos ku mi no tei. Anto den su kurason el a kuminsá desaroyá un kos ku mi ta bai splika bo ku awe ainda ta eksistí. E kos aki a desaroyá, el a desaroyá te na e momentu ku nan ta tin ku duna Dios un ofrenda. Ora nan a bai pa duna Dios un ofrenda, Dios tambe a skohe e ofrenda di Abel. Riba su ofrenda. Dios tambe a disidí ku e ta bai preferá Abel i no Kain. Kain a ehekutá algu ku ya pa años tabata biba den su kurason. El a dal su ruman, el a mat'é. E sanger a deramá pa promé bia riba tera. Atrobe promé bia, ku ta nifiká ku loke pasa ku e sanger ei ta pasa ainda awe. Bijbel ta bisa ku e sanger di Abel aki a kuminsá papia, el a kuminsá klama, el a kuminsá pidi pa hustisia. Ta p'esei te awe mi sa sigur ku e sanger di Hesus tambe ta klama pa hustisia. Pero kiko a pasa ku Kain? Kiko a pone ku Kain a mata su ruman? E kontesta ta bini ora Dios a puntra Kain, Unda bo ruman ta? Unda bo sanger ta? Unda bo famia ta? Anto Kain a kontestá, Akaso mi ta kuidadó di mi ruman anto? Akaso ta mi tin ku kuid'é? Mama ta kuid'é, tata ta kuid'é, abo mes ta kuid'é, anto mi tambe tin ku kuid'é? Awenochi nos ta sinta akinan, pero por ta nos tin hendenan ku nos no ta kuida di nan. Tin hendenan ku no sa ku mester ta te akinan awenochi. Kuantu di nos a kuida di nan? Tin hendenan ku awenochi ta hasiendo kosnan den nos bario ku ántes nos bisabuelo lo a bis'é stòp di hasi e koi. Pero nos ta bisa no ta nos asuntu. Tin hendenan ku awe na skol ta bai sin pan, sin nada di kome. Anto nos ta bisa, ya, ma sòru pa hopi hende kaba e luna aki. Akaso ta ami tin ku kuida mi ruman? Dios tin un abilidat pa kada bia ku bo ta bai duna ofrenda, puntra bo pa bo ruman. Dios, ora bo trese bo ofrenda p'e, kalke kos bon ku bo ke hasi, e ta legu bai bo ofrenda, e ta puntra bo, Ke tal di bo ruman? Anto e ta bisa bo, Si bo tin algu kontra bo ruman, laga e ofrenda para, pa no pasa ku bo manera a pasa ku Kain ku Abel. Laga e ofrenda para i bai drecha ku bo ruman. Anto bo ta bisa, Pero ami bai drecha, ta e hasi mi un kos. Beibel ta bisa, Si bo ruman peka kontra bo, abo bai i drecha kuné. Bo sa dikon? Pasobra kada bia ku bo ruman faya ku bo, anto abo no bai seka dje, bo ta matando e relashon ku bo tin kuné. Bo ta un asesino meskos ku Kain. Bo tambe no ta kuidadó di bo ruman. Mi amigu, mi amiga, abo ku ta skuchando mi awenochi, E ta asina fásil pa nos bisa nos ta stima Dios ku nos no ta mira, anto tòg keda sin stima e hende ku nos ta mira. Bo ke mira e nashon aki kambia? Bo ke mira e nashon aki bira diferente? Sali for bo telefòn, kuminsá kèr. Bo ke mira e nashon aki bai dilanti? Sali for di bo bida sosial ku ta hopi asosial. Legu mai Facebook. Kuminsá atendé ku e hende serka di bo. Kuminsá kèr bo próhimo, esun ku ta ban di bo, buska drechi di dje. Unda e ta? Si nos bisiñanan, ántes nos no nos no tin mester di kámara. Nos ta tin bisiñanan ku ta wak kas di otro. Ántes nos no tabatin mester di kámara. Nos ta tin bisiñanan ku ta wak kas di otro. Bo sa dikon? Pasobra nan tabata kuida di nan ruman. Awendia nan ta hòrta den kurá di e bisiña, bo ta bisa, Un ta mi asuntu. Akaso mi ta kuidadó di mi ruman anto? Mi ke laga bo ku esaki. Si nos kada un kuida di un hende, kuida di dos hende, riba e pais aki tur hende lo wòrdu kuidá. Anto hendenan ku wòrdu kuidá Ta hendenan ku bo por ta sigur ku tambe ta bay kuida otronan i nos ta kibra asina tur indiferensia, tur sekura, tur frialidat ku tin den relashonnan ku praktikamente a pone. ku nos a mata otro kaba. Dios bendishoná bo. Danki Pastor Andy. Un fuerte aplauso un biaha mas pa Pastor Andy pa e bunita mensahe ku el a trese pa nos. Na nomber di Life Changers Foundation kere gradisí tur persona ku di un òf otro forma a kolaborá ku e evento aki ban hasi orashon pa Kòrsou. Tur nos oradornan, nos pastornan, plataforma di DMO, DJ Ren, Rensley Simon, Binwak dot com, Dun'é un Chèns, Morgan Online, Korant Extra, Korant Bala i Korant Vigilante. Tambe mi kier a gradisí boso tur aki presente pa bosnan sosten. Danki pa a bini i asina engrandesé e anochi aki pasobra ku bosnan huntu e anochi aki a bira posibel. Danki un bia mas na tur e pastornan ku a hiba un mensahe. Sigur sigur nos tur a sali i lo bai kas yená ku e palabranan i orashonnan ku a wòrdu bisa na nos. Awor nos ta bèña presidente di Life Changers Foundation, Whitney Martha, pa por klausurá e anochi aki. Bon nochi, bon nochi. Eigenlijk mi no ta papia hacié, pero mi ta hopi impresioná di tur hendenan ku a a trese un palabra. Ègt hopi bon. Danki, ègt hopi danki. Anto mi ta spera laatste normal mi un kantika ta skibí I will. Kende hopi hende ta bisa I will, I will, I will, pero laga e bida tambe demostrá esaki. Kende por ta awe nos ta kuantu? Mi sa, boso mi por mira. Pero laga e tiki ku nos ta aki nanan por multipliká. Lo mi sigui hasi anochi aki maske mi so bin. Pero pasobra no ta no ta e hendenan, te e realm spiritual ku nos tin ku deal kuné. Anto mi ke pidi Pastor Bakhuis, mi sa ku boso konosé pero ami si konosé fe chikitu yu. Tambe ta parti di mi famia homo. Ha? Mi ke pidié pa e por sera den orashon. Anto introdusí bo mes ke bo ta. Na promé lugar nos lanta para nos honra Señor bisande ku nos ta nos ke mira Kòrsou bira e paraiso den Caribe y na mundo. Kòrsou ta un pais bendishoná. Y ami ta kere esei den ter mi kurason. Y mi ta kere mi lo muri si mir'é bira realidat. Mi ta biba den su realidat, pero mi ta biba den su futuro tambe, komo siervo di Dios. Nan di mi bisa ke mi ta mi ta kasá di e señora ku a papia, Josefine Bakhuis. M'a kambia su fam, hala su fam mas atras, Trinidad ta bai mas leu, anto m'a drenta meimei. Mi ta yu Kòrsou, anke mi fam ta hulandes, pero mi wela ta bini fe Hulanda i el a lanta un misa God is Liefde den Penstraat. Fe dje tempu ei e tabata prediká i e tabata yudadó di e inglesnan ku ta bin Kòrsou. E ta duna nan trabou i e ta yuda nan. Pero den su famia rondó kasi nuende no a kere den loke e ta kere. Anto ora e ta den seki muri, e di ku nan, Bosan, e yunan, bosan no a sigui mi, pero mi nietunan si. Ami ta un dje promé nietunan ku a sigui den su kaminda. I ami tin un herensia di for di tempu di Pachi Jan. Laga nos ban hasi orashon. Señor Dios, ku gratitut den nos kurason nos ta sera e anochi aki. I Bo palabra no ta bisa multitut, Bo palabra ta bisa dos òf tres reuní den mi nòmber. I p'esei nos ta mas ku dos, nos ta mas ku tres sí, pero nos ta reuní den e nòmber riba tur nòmber, pa kua tur rudia lo dobla i tur lenga lo konfesá. I nos ta bendishoná e tera aki. Nos ta bendishoná Kòrsou, di oost te westpunt, di tur área di e pais aki. I nos ta dekretá i deklará ku Kòrsou lo ta bendishoná. Trabou lo tin na abundansia. Hende lo bin for djafó i puntra kon esaki por a bira posibel. Nos ta kere ku bo tur kos ta posibel. I mi ke papia un palabra ku nos ta papia robes. Seka Dios, nan ta bisa, i na Kòrsou tur kos ta posibel. Pero no ta papia negativo. Ami ta bisa serka Dios i na Kòrsou tur kos bon ta posibel. Paso serka Dios el a mira e baranka aki, el a mira abo i ami, el a bendishoná Kòrsou. El a rondoná Kòrsou ku angelnan pa protehá nos momentunan ku nos mes no ta mira. Mi mi dekreto awe ta, serka Dios i na Kòrsou, si nos ta kere, tur kos bon ta posibel. Dios bendishoná bosnan. Nos ta un pueblo ku a pasa dor di hopi doló. Den tempu bon i malu nos tin ku mara huntu. Nos por diferensia pero sigui stima otro sí. Ora di problema na rudia nos tin ku bai. Nos mester siña ku un pueblo ku ta ora huntu lo mara huntu. Un pueblo ku ta ora huntu lo keda huntu. Nos ta un pueblo ku asina tantu potensial. Oh, nos ta traha duru buskando adelanto. Huntu nos por logra si pone diferensia un banda. Sí, pa buska solushon na rudia nos tin ku kla. Nos tin ku siña ku un pueblo ku ta ora huntu lo mara huntu. Un pueblo ku ta ora huntu lo keda huntu. Hasi orashon, orashon, orashon. Hasi orashon, orashon, orashon. Ora nos uni, nos lo keda unu. Hasi orashon. Hasi orashon, hasi orashon, orashon, Un pueblo ku s'uní lo biba den orashon. Orashon, orashon, pa kosnan por kana un tiki mihó. Hasi orashon, hasi orashon. Ma ku fe, hasi ferviente, ku poder. Oh, laga nos tur ban uni, pone Dios por dilanti. Ban hasi orashon, pa dilanti nos ta bai. Ban hasi orashon. Pone Dios por dilanti, Dios por dilanti, Dios por dilanti. Beibel ta bisa den Hosea kuater seis, Mi pueblo lo peresé pa falta di konosementu. A yega momento ku e pueblo aki mester lanta. Nos mester lanta. Nos ta un pueblo skohí i apartá.